these are but facets. You see, there is only one consciousness. What one sees, all see. What one knows, all know. It is a time for truth. And the time is always now. Aeg on saabunud võtta kinni sõnast, ajus läbi töödelda ja moonutada kõlaks. Ma olen paadunud, võtta mind kui tõbrast, kes näitab sulle kuristikke seal, kus on su mõrad. Olevik on peegel, igaviku reegel, pette pilt iga maa elaniku meelel. Asi ants, kui ma närin teraviku seenel, mõtted erad lõhestavad sisaliku veenes. On treene, mille eest ma ei küsigi mitte midagi, püsige lihtsalt niimoodi, nagu te praegu niiguni. Kui sa otsid tõde, siis on vastus ikka ühene ja teekond. Selle nii ei kasva ega lühene. Olla või mitte olla. Choose one. Mõne jaoks see võib olla päris suur samm. Kui esimene tehti, sai kohe kõik olema. Proovi kogu loomingut momenti kaudu kogeda. Kui sa tuled, pane juba kõik letti. See aeg ruum juba sisaldab neid hetki. Midagi ei teki, kõik on juba olemas. Ja häbi sul olgu, kui su igavik on toonelas. Kui sa suret, pane süda kohe letti. Ja parem oleks, et see eriti ei leki. Aga kui seal on plekid, järelikult patustad. Saadetakse tagasi ja kõige eest vastutad. Kui sa tuled, pane juba kõik letti. Kui sa suret, pane süda kohe letti. Kui sa tuled, pane juba kõik letti. Ja kui seal on plekid, siis saad disrespekti. One consciousness. Ma tundsin, et ma pean sellest tegema loo. Kuidas valitsuses kõik need ametimehed on koos. Alagunemas ikka tuhanded Eesti pered on koos. Need võtame ohjad enda kätte, see on meie generatsioon. Kelle kasuks töötavad erandid reeglites. Mul tekib küsimus, keda te teenite. Mis pagana palgatöö, miks nuumata murdosa. Populatsioonis, kes kogu maailma kuld omab. Ütleme, et su tulud on 4 korda taksoti. A miinus kulud oled ikka fucking pankrotis. See on ebapiisav ja ma tahan midagi enamata mida. No ma ei tea, näiteks elada. Et olen ikka siin on tegelikult üldsime. Kuna kapole ei meeldi mu väljütlemised. Sest kui oleme piisavalt targad, et küsida. Siis see maailma kord suruda alla meid üritab. Vastake, kas see on kuritegu, kui me hoolime maailmast, mille me poolime oma lastele. Noorus on ju kukas ja seda ma kuulen kõikel. Aga keegi üldse võtnud fucking vaevaks, et meid mõista. Mõnel pole kedagi, isegi isa või ema. Aga üritab ikka kõige kiust endast midagi teha. Meid vaadatakse kui prahti, sest me haslime. Kas tõest arvad, et see on elu, mida me tahtsime? Ütle mulle, kuidas ma saan olla siin rahul. Kui teis pole 20 aasta jooksul olnud kordagi kasu. Ja nahkui tagada oma koduma ohutus on mu kaasa sündinud kohustus, kui see on vaba maa. Ma ei tea, kuidas on sinuga, aga mina seda aksepteerida ei kavatse, kui mul öeldaks ette, mida teha. Ühiskonnas, kus kõik on kinni oma rollides, ei saagi me kontrolli, sest rollid ju jäävad rollideks. Ma esindan me kõigi huve, sest nagu teie tahan ka mina, et kõik saaksid võimaluse. See jääb teie otsustada, kas see kõik on õigustatud. Et kas hip-hop toob meid kokku või viib lahku. A minu seisukoht on kõigutamatu. Ja ma olen valmis tulema, aga üksi teie kõigi vastu. Kui sa tuled, pane juba kõik letti. See aeg ruum juba sisaldab neid hetki. Midagi ei teki, kõik on juba olemas. Ja häbi sul olgu, kui su igavik on toonelas. Kui sa suret, pane süda kohe letti. Ja parem oleks, et see eriti ei leki. Aga kui seal on plekid, järelikult patustad. Saadetakse tagasi ja kõige eest vastutad. Kui sa tuled, pane juba kõik letti. Kui sa suret, pane süda kohe letti. Kui sa tuled, pane juba kõik letti. Ja kui seal on plekid, siis saad disrespekti.